لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukuriya. Allah tabaraka wa taala ye toufik diye añáráre jamator sáte moóror nomaz foraiye, Allah ye fori faijje, alhamdulillah. E niyamotottú añárar bout báiyain mahrum ói giyói. Allah tabaraka wa taala ye añáráre báiyaindóre hedayot gorok. Añára beggúnoré de asé imanor sáte moot gorok. Moribar cómot de kolma nosib gorok Allah tabaraka wa taala ye. Aziya sura Kahfor mazé noi eggúa de asé nobir kissá Allah ye de asé boyan gorér. Kissá, nobi ibár kissár Allah tabaraka wa taala ye hótoro moto zikir goijjé Kuranor mazé. Walakin ódde gura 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 goríyaré. Kiyólla goríyaré, kiyólla buli hoilé, hálot biyaram, hé zobanar biyaram, e zobanat de asé hé biyaram. Tóile ekkán kissá emmoto fúnile, emmoto fúnni buli hoi boi táile, amotto zodi no fúnidde óile, tóile yián de asé horai zagói, au zoñra dóri zagói. Tóile etolla buli Allah tabaraka wa taala e kissá yiánoré Kuran Córifor mazé de asé aga gura gura zikir goijjé. Tóile aññí yó Allah tabaraka wa taala ye zendilla gorí zikir gorí zai, torika híba loi de asé zai. Tóile tuáñra yián no hoiyó de, foila hodún ekkán hotá no hoó, ar hodúnor mazé ekkán hotá hoór no. Allah tabaraka wa taala ye zendilla gorí hoi zai, aññí de asé zendilla gorí hoi zai. Allah ye baáz zagar mazé de asé hodún ciz zikir goijjé, ar baáz zagar mazé ar hodún ciz zikir goijjé, ar baáz zagar mazé ar hodún ciz zikir goijjé. Endilla hodún burai koum de, Allah tabaraka wa taala ye koum ínoré de asé hálak gorí félaiye. Ulama ókkol beggúne ittifak óiye de, ze manúic íne e ham goré, manúic ínoré de asé mari félon sa. Baáz ulamaye hoódde hondilla mari félonor mazé de asé muwafikin. Baáz ulamaye hoódde mari félon, yaáni holla haçi félon. Ar hodún ulamaye hoódde no, ítararé de asé faáror uore tuliyaré de asé félai don héntu. Kiyólla, zendilla Lut alaihissalamor uore azab óil héndilla ófan. Tóile endilla uggúa nobi arek farar mazé zaiyóre de asé nobuwot dawa gorér. Allah tabaraka wa taala ye faraillar bútottu de asé, hándanor bútottu uggúa manúicoré nobuwot no de, innama arek farar uggúa manúicoré hítarar farar mazé táibolla aiccé de manúic ibáre nobi banaiyóre de feçáiye Allah tabaraka wa taala ye. Tóile ítarattú awwalan no haçe de ki arek farar, ar manúic uggúa kintú añárar farar mazé aiyóre dawot dibo. Subhanallah, yót de asé ekkána gorí tiyai sai añára, bara gura gorí tiyai. Hozorot Lut alaihissalamor koume hoódde Lut ibá añárar faijja no, arek faijja uggúa manúice aiyóre añárar farar mazé kiyólla nobi kuwá laibo. Tóile baáz bái endilla de asé endilla kessú biyaram tái zagói. Héndilla zodi barabor hotá no óileyo, sur no óileyo, suror bái boni boi táke. Arek farattú hodún manúic ainiyóre añárar farar mazé kiyólla hotá hoó fore, héndilla hodún de asé. Óito fare maincór zobanottú bairor, óito fare maincór héyalottú bairor, óito fare maincór dilottú bairor. Tóile Hozorot Lut alaihissalame ek farar manúic arek farar mazé de asé zaiyóre dawot der. Lutor cán foila cúrur mazé Allah tabaraka wa taala ye zikir gorédde, foila zikir, فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي. Hozorot Lut alaihissalame uggúa maincé iman ainné de, Ibrahim alaihissalamore zeéñtte niki oinor mazé félai diyé koume. Tóile Hozorot Ibrahim alaihissalamore oinor mazé félai der. E oin banaibólla, oinor modde asé, oinolla buli zoma goríbolla buli, ar dargá zoma goríbolla, oin zalaibólla, hoto ittifak ókkol de asé ói zargói. Hatta Ibrahim alaihissalamor farar mazé, e zobanar mazé, honó ekká maiyafuattú honó biyaram óile nozor goittó de hondilla, Allah ye zodi añáre e biyaramottú dom goródde óile, añí dargá añára de asé Ibrahimore zalaibólla zaga ziyánor mazé dargá zoma gorér, añí hodún dargá zoma gorí héçe. Kiyólla, hítara buzedde, hítarar fikiror mazé, tarár din zibá asé ibá hók, Ibrahim alaihissalamor din hók no, endilla de asé buzer hítara. Tóile héndilla nozoró raikkíl, héndilla hamó raikkíl. Yar baade Allah tabaraka wa taala Ibrahim aláihis salamre oinottú basailé. Héndilla hikmot, zodi hádis ibá sóiyi ódde óile bicí faidar hádis. Keén hádis buli hoilé, Ibrahim aláihis salam háwar uore uçér. Zeéñtte niki ítara bout duróttu tufor giyale mela mare, mela maijjé, bocca misli thaani aní bare minjani buli hoó. Bocca misli ere thaani ere dori loi ere dase bani diyé, dori haçi diyé, bocca mis mani añára sáronor bocca mis no, innama in dase dhoóñr totta loi dase dhoóñr cámic banai raikké. Tóile zeéñtte niki haçi di félaiye, mela maijjé Ibrahim aláihis salamre oinor mazé zargói duróttu uçiyaré. Eén cómor mazé zodi hádis sóiyi ódde óile bicí kimoti hádis. Hozorot Jibril aláihis salame nazil óiyaré hoódde hondilla, "Ya Ibrahim, tuáñttu honó hajot lager né?" Ibrahim aláihis salame hoódde, "Amma minka fala, tuáñttu añáttu honó hajot no lager. Amma minallahi fabala, zodi Allattú ódde óile, naam, añáttu de asé, Allar de asé, ehsani lager." Tóile ze bonda báiye eén eklasor sáte hotá hoiyé dé, añí mohlukor muhtaj no óiyum, añí Khálekor muhtaj óiyum dé. Allah tabaraka wa taala e bonda íbare mohlukor muhtaj no goré. Allaye saité buli, "Ó boiyar, tui hoçé giyós?" Boiyar báiyore oin nifai félaiyen hoi faitto. Lakin boiyare zodi oin nifaito, Ibrahim aláihis salam ottu kom bosór boiyaror de asé ehsanir tole táa foitto. Boiyare eddin ehsani gorí Ibrahim olla oin nifail. Endilla ekkán tarikot hotá táai zaito. Zodi Allaye zodiyare ozor tui hoçé zaiyós, zodiyare oin nifai félaiyen hoito, Ibrahim aláihis salam ottu zindigi bór zoror ekkán ehsanir tole táa zagói hoito, e zore zodiyare oin nifai. Lakin ze manúic óiye eén hólus niyote hoiyé dé, añí modot Allattú sai dé, gairullattú no sai, Allaye de asé héndilla amor dedde direct oinore, ó oin, tui thánda ói zagói, tui zodi furodde héndilla tobiyot wala óileyo, zalai felodde héndilla tobiyot óileyo, aziya thánda ói zagói oin. Tui añár Kholilore de asé furai no faribi. Kiyólla? Añár Kholile mohlukottu ehsani no sar, Khálekor ehsani sairé, añí Kháleke añár bondare de asé eri no diyum. Tóile eén októr mazé Ibrahim aláihis salam oinottú neeler ar, tóile Lut agolóti iman raikkíl. Lakin maincóre uggúa tuli dibálla buli ar. Tuli de de, hodún bála tobiyot asé maincóre tuli don. Hétolla Allah tabaraka wa taala ahyanan sodka maincór mazé zahér bar de de, ítarar tarif gorér. Keén hoór? "In tubdus sadaqati fa ni'imma hi." Tuáñra maincé deká fán gorí sodka dódde óile, yián ó bicí bála ham. Ahyanan sodaka yó deká fán gorí diya foré. Kiyólla? Oinno manúic no dedde ítattú uggúa dibálla de asé mone uçé fán. Tóile endilla hamolla buli Lut aláihis salame maincór muúntu zaiyóre direct de asé elan goríyore kolma forér. Lakin honikiyé de asé kolma no foré. Héndilla koum. Allaye hoódde, "فآمن له لوط." Uggúa maincé iman ainné dé. Honnúa? Lut aláihis salam. Tóile Ibrahim aláihis salame saári, bafó asé, maiyó asé, farailleyó asé, beggúne saári. Lakin maye hoódde, "ما أجمل ربك يا إبراهيم." Tor Allah keén cúndor, keén cúndoijja Allah ya. Hondilla ya, hondilla cúndoijja Rob tuáñr íba ya Ibrahim. Eén oinor mazé félai de añára, héen oinottú basaiyóre loi faijjí. Keén cúndoijja din ator yián ya Ibrahim. Hoi baade yó toó dinot no golér. Kiyólla? Baf dada din nagan eri no der. Tóile hé tobiyot loi añára de aizon goi, yián de asé bála no. Baaz báiyain de, baaz murobbi óle héndilla hodún buzí boi táke. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, héndilla yián buijjó. Añára yó de asé honó tobiyot bodolito saidde no. Innama ze tobiyotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam táke, hé tobiyotor mazé aitó saidde beggún. Honó háir nái, ze sis niki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eri de félaiye. Aró ondilla hamot honó háir nái de, ze ham niki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam goittó, añára no gorón, yiánor mazé honó háir nái. Tóile bálair bútore bálai, bálair uore bálai, hár bálai beggúnor bútore bálai, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etteba gorón, yián de asé bálair bútore bálai, bálair uore bálai, hár bálair bútore hár bálai. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika, yián de asé añára sámne diyaré, yián mutabek soliyaré zai. Hozorot Lut alaihis salam iman ainné Ibrahimor koumor ikká saári, honikiyé de asé kolma no forer. Tóile Ibrahim alaihis salame koumore hoódde, وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Añí tuáñrare félai zaiyum, tuáñrar farat añí no tákiyum. Eto boro kudurot dekónor baade yó tuáñra din yián hók de tuáñrattú biccác no aiyér. Tóile Ibrahim aláihis salamor kissá beci lamba. Allaye toufik dile sura Sador mazé golile, incá Allah Ibrahim aláihis salamor kissá de zikir goijjum. Lakin aijja de asé añára Ibrahim aláihis salam ziyán Lut loi bazi asé yián zikir gorí bana. Ibrahim óiye de Lutor cúddo sasa, endilla de asé muarrikhine hoór. Tóile Lut óiye de Ibrahim aláihis salamor báifut. Tóile sasa báifute foóila hijrot gorédde Allalla. أول من هاجر في الله إبراهيم عليه السلام. Foóila hijrot goróinna, Allalla buli foóila woton eri doinna Ibrahim aláihis salam. Woton eri diyaré, e dinoré basaibálla buliyaré arek fara zargói. Zeén niki añárar murobbi ól, añárar bafain, añárar sasain, añárar dada ól, zetará niki Bormar woton eri diyaré de asé agiyói, e dinoré basaibálla. Tuáñra yó kessú Ibrahim aláihis salatu wassalamor sífotor bútottu kessú sífot faiyó. Yián de asé kúckhobori, bála bocárot. Ibrahim aláihis salamor sífot ó, añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallamor sífot ó, nizor woton eri di zongói, e din basaibálla buliyaré. Tóile din basaiyóre onorá tuáñra Bormattú aái zaiyógoi, aijja de asé añára Kuran fori farir, mosjidor mazé boiyóre de asé waz hoi farir. Zodi añárar maa baf zodi tái zaito no aito, añára Kuran hoçé faitam, kitab hoçé faitam, din hoçé dekítam. Lakin Allah tabaraka wa taala takdir beggúnor mazé, Allaró cúkuriya, Allaye toufik diye de yiánor mazé, onoráro cúkuriya, tuáñra yó de asé fikir goijjó de yiánor mazé, ar zetará zedún maincé sáñt diye, añárar murobbi ólore Bormattú Mokka aibar somot beggúnor cúkuriya. Yalla, ein ekkán bála ham óibolla ekkán rasta óiye de tolla. Hozorot Ibrahim aláihis salame hijrot goijjé, hijrot gorí baade aró bout musibot óiye, lakin Ibrahim ek farat táke, Lutore de asé arekkán farat de feçai, fara yiánor nam Sedum. Hítara hondilla tákkil? والمؤتفكة. Allah tabaraka wa taala ye hoódde mu'tafika, yani hotá ólo banaibó, uzur ólo banaibó, hoijja ólo banaibó. Subhanallah, zeén niki añárar misalot hoó, añí haniyó fari, añí háñciyó fari. Ar zone arekka saádde óile, íte ki há buli hoó, tóile añí ar no hoi na. Tóile íte háñciyó fare, hañdiyó fare. E faijja ólo endilla tákkil, añí háñciyó farim, hañdiyó farim. Saáiyo farim, no saáiyo farim. Añáráre golot dóroinna honíkiye nái, añárar ikka sóinna honíkiye nái. Añára háñsaiye háñsa, añárar bútore de asé biyaram nái. Endilla hodún tobiyot wala manúic ek zobanat tákkil. Añí ehón asé buli no hoiyúm, lakin ek zobanat tákkil. فغشاها ما غشى. Allah tabaraka wa taala ye hoódde, ítara Allar hókumore dhiyai giyói, Allar azabe tarare dhiyai giyói. Tóile Allah ye honó ítarare zulum goijjé ni? Tará zodi niki Allar amorore dhiyai félaiye, tóile Allah ye hoódde añí azab dim. فغشاها ما غشى. Ítara age dhiyai giyói goi, baade de asé Allar azabe tarare de dhiyai giyói. Tóile ekkán dhiyai, uggúa dhiyai loi, ar uggúa dhiyai loi, ere de asé mukabela óiye. Lakin hítara dhiyaiyóre ki gorí faijje? Kessú gorí no fare. Allah tabaraka wa taalar azabe dhiyaiyóre beggúnore dahá dhufai félaiye. Tóile Ibrahim aláihis salamor kissagan yían tók Lutor yían aiyéra. Tóile Lutor fara yíanor mazé ki ki ham ókkol goittó? Allah ye hoódde, ولوطا إذ قال لقومه. Lute hoódde koumore, أتأتون الفاحشة. Tuáñra en noya rasta ól kenne elódde burai. ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Tuáñrar age honíkiye gorí no zade endilla ekkán ham. Ki ham goré de ítara, ítarar age honíkiye no goré buli hoór. أئنكم لتأتون الرجال. Morot fuainde, morot fuainde loi burai ham gorór, nauzubillah. Lut aláihis salamor koume endilla ham goittó. أئنكم لتأتون الرجال. Tuáñra uggúa morot fuaye ar uggúa morot fua loi keéngorí endilla ham gorór? Añí eçé asé buli no hoiyúm, lakin acá gorí de Allah ye de asé tuli felok e biyaram. وتقطعون السبيل. Biya cádire de cúri felaiyó. Biya goittó mone no hoór. Biya no goré. Kiyólla? Allah ye hálal gorí diyé de bouain, bouain tákileyó, bouwor de asé feddi roiyé, bouwor kinare guñça mac zargói, dui mac zargói, guñça bosór zargói, bouwor kinare de asé no za. Lakin fuain loiyóre fori táke. E biyaram ek zobanat tákkil de no, ó murobbi ól, tuáñra añár loi guccá no óiyo. Allaye zikir goijjé, añí de asé nokol gorí hoóir. Sóiyi óito fare, añár baaz murobbi óle dilor maze kessú duk faibo, endilla hotá ká añí hoóir en hoór. Lakin añí Kuranottú de asé torjoma gorí de, Kuran ibáttu. Tuáñra añáre de asé eteraz no goijjó. Aib faile añí tuáñrar fua, añáre maf gorí diyo. Lakin añí biyaram de hoóidde, biyaram no hoóidde no. Ar añár hotá kintu Kurani buzito, Arobe buzito, Jawait buzito, tuáñra añáre golot dóri faittá. Lakin añí hoóidde añár e zobane hoóidde, e zobane tuáñra buzó. En fuain asé de, ek báiye ek báittú bodola lodde. Wallah, añí keéngorí boyan goittám. Bor báiye cóño báiyore maijjé. Cóño báiye ar rastar mazé bor báiyolla hol uggúa gorí. Ki hol? Tukuruni duzon aní. Kiyólla? Bor báiyore e burai ham yián goríbolla uçí sair. Tui añáre maijjós de keén lage? Tóile tuáñra keén hoiyóla? Añárar bútore hondilla ahwal. Tóile Lut alaihissalamor koume ham ín goittó, Lute koumore hoódde, أئنكم لتأتون الرجال. Keéngorí mone hoó tuáñrattú héndilla morot fuain loi ham ín goríbolla? وتقطعون السبيل. Allaye diyé de rasta, neka goron, biya goron, yiánore de asé haçi félor. وتأتون في ناديكم المنكر. Añárar rasta rasta, rati añárar fuainde biya no gorí rasta rasta boi táke náki no táke, yián ekkán hók hotá nizore nize juab do. Hoto garir cókkana bái zargói, hoto garir dhúa bái zargói, hoto garir añçu bái zargói, manúic rasta kobbúte kobbúte garir kobbúte kobbúte backa mari bori fuain. Raitbór hono baf nai fán, ma nai fán, gór nai fán, maiyó no duar, bafiyó no duar, honódiye no duar, fori roiyé rastat. Ítara ki hoódde? Allar Rosulor hotá hoódde náki boi roiyé de rastar mazé íne? No, Lute ziyán hoiyé, e koume ín hoódde. وتأتون في ناديكم المنكر. Dakka bani, dakka bani, boyon ere, baade de asé, tec maron, honike dakka to zargói de óile, ar dinbór guná goijjé. Zeni guná ín gorí no fare, íte gofole mare. Wallah, aijja kene tuáñra hoi faro. Añí endilla uggúa mas fai de, mas fai bout dati lagi, añí bout tane tane dóri. Subhanallah. Ín beggún gal mare de diya. Lakin ekzone guná gorí are zikir gorer, ar zone guná yián no gorí, tamanna gorí are gunar mazé utar gunat córik ór. Ute hoódde añí enin goijjí, fúne dite hoódde Allah añí gorí faittám. Tóile guná zeddin tamanna gorer, híte yó de asé guná inor mazé córik ór. Hítara yó de asé héndilla dakka ór rakkí, yáni zaga ór rakkí, héçe ítara zoma óito. Zoma ói are bura hotá ókkol hoitó, suça há félli yó táito, karon hé zomanar mazé ar dhilla bura tákile añára ek zomanar ar dhilla burai. Añí añár zomana hísabe hoití, suça há félli yó tár, nucú hodún zedú fáçi féla dú, fáçi féla dú, hala hala soda aní hodún, India hoille Hindir, subhanallah. Hondilla cók no lage félla. Ajib. Allah tabaraka wa taala ye insanore suk diyé de suk ín dekíbolla noni. Uggwá háiwan tuáñra só. Allah tabaraka wa taala ye hoódde, baz insan loire, baz háiwan loire mukabelat hoódde. إن هم إلا كالأنعام. Baz insan háiwanor dilla. بل هم أضل. Háiwanottú mara hóraf. Kengori háiwanottú mara hóraf. Onora tuáñra aijja guccá óile guccá óiyo, toóu bekkún hoi zale hók hotá, hók hoile hók hore goitte. Uggwá hamrát goriyaré bilai ól, bilai ókkol ek zak aní eçe golai diyo, bilai ól. Ar uggwá hamrát ek zak bilai ól aní eçe bútore golai diyo tuáñra. Ek bosór táko ki tará, uggwá bilai ar uggwá bilai ólle burai goijjé tuáñra no fúniba. Fúniba né honódin? Honódin no fúniba. Uggwá bilai ar uggwá bilai loiyaré burai goittó sailé honódin no fúniba. Lakin añára óile ka, háli ga, ek bosór 9 din táile. Tóile subhanallah. Añára hodún insan ói baade háiwanor uddá fuan ói no faron. Makul. Ze bilai añárar góre góre asé. Ar ekkán misal só, bilaire aní aré 3 din 4 din búka rakí baade, ite moribar agottú ekkán gusto loiyaré, gusto mazé bic diyaré, bilaiyar muúntu di saiyó. Bilaiyar dó akol nái, yián añí mani, tuñí mano, beggúne mani. Lakin ekkán bira akol asé de, bilaiyar faida sini, bilaiyar sóhor no sini bilaiye. Bilaniye bilani sóore sini, ar uggwá sóore, ar uggwá bilani sóore, ín ar fuain golle no hoó. Tóile bilani ekkán bira akol asé. Hé akol yián estemal gorí fúñsa, héçe bic tákile, ende moriyum, tó bic hái no. honódin beci diyan hábai no faribá. Insán cuñça há de, eçé hala no cúkun de de, ki goré de? Bilanir edde ahol nai de ni, subhanallah. Allah tabaraka wa taala e cúndor insán banaiyé de, insán íbattú de asé e cúndor. Tóile itará yó endilla dola óitto bagat, aró théng óitto, subhanallah. Boiyar dhoóñr dhoóñr gorí melaitto. Yalla, zeto dhoóñr gorí melai fari de dhoóñr, dhoóñr barik táke. Zendilla bóle ek decór mazé, añí decór nam zikir no gorí, ek decór mazé ek lombor bála boóñr kóbainna honnúa hoi faro né, ze niki uor mikká beci mari fare, lamba mari fare, te ek lombor kóbainna. Tóile ehón itará dhoóñr ze niki háta boiyar nelai fare, íte de asé ek lombor barik. Itará diyan hamolla bóli boiyar nelaitó. Ekkán de ki barik, ar ekkán de ki mone hoó de elaiya. Honó zonor dóitto mone hoó niki? Tóile icára, tarár icára íba. Tóile subhanallah, baáz héndilla tobiyot ól añárar bútore de agiyói. Eddin uggúa maincé tíaiyóre moloi uggúare fusár lodde, moloi sáb, boiyar nelile uzu báñge né? Keén hoó tuáñra ela? Moloi hoó de uzu báñge. Hoó de zodi uggúa boiyarre hát borat gorí ek borat nele de óile ká? Tóile subhanallah, gom sual goijjé de, tuáñra gom sual fúnai de. Añárar bútore hondilla tobiyot ókkol agi tuáñra só. Tó moloi bái yó waz dua gorédde, demak wala moloi bái, hone eri diya moloi no. Moloi hoó de, ó bái, beci bála hotá hoiyós. Tui ze sual goijjós, tor age hone ki no goré. Tóile e biyaram e masala ya muúntu aitó, tóile juab no táito. Tóile añáttu ekkán acá asé. Tui añáre keéngorí hát borat, ek borat yián dahá, añí toré juab diyum hotóba. Íte hát borat, ek borat dahái no fare. Keéngorí daháibo? Tóile moloi hoó de, tui zodi hát borat, ek borat añáre nelai dahái no farós de óile, añí toré masala hontú nelai diyum? Tóile hodún de asé ahwal ajiba. Tóile Lut aláihis salam ítarare hoó de, أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه. Koume juab dede. Koume ki juab dede, añára no fúni bani. إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. Azab de feçá. Añára azab olla buli. Tui zodi nobi óiye de óile, rosul óiye de óile, hása hotá hoó de óile, añára azab olla buli dekí, azab de feçá. Ar ek ayator mazé Allah tabaraka wa taala keén hoór, ولوطا إذ قال لقومه. Lut hoó de, أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Yar age to hoilde, بل أنتم قوم تجهلون. Tuáñra jahil, ar suke sair ektiyar goijjó de jahiliyot. Hono maar feçottú jahil óiye de no. Tóile dekkó né keén forok? Maar feçottú hono tuáñra jahil óiye de no, no zaniyaré bor óiye de no, innama zani fúniyaré jahiliyotor rasta tuáñra nize baze ektiyar goró de. Tóile subhanallah, foila Lute hoiyé, yá hoó de, tuáñra de asé, morot fuaindor uore en cahwot hóros goró de, endilla gorí morot fuaindor ikká aiyó de, zendilla gorí niki maiyafuain bouaindor ikká no zo tuáñra. Insanore, baz insanore, hé zobanar insanore zodi en hoile bole, tui biya goribi né, naki uggwá morot fua loi boi tákibi? Íte hoó de, añáre 10 maiyafua loi uggwá morot fua loi. Baz hono añárar fuainde endilla hoó né, acá gorí de endilla no hoibolla. Lakin kessú óite fare, héndilla obosta asé. Acá gorí de Allah tabaraka wa taala ye añárar fuaindor bútore endilla hodún tobiyot no rakíbolla. Tóile ehón hoó de, بل أنتم قوم مسرفون. Tuáñra beci bec guná goróinna ólor bútore. فما كان جواب قومه. Tóile koume juab de de hondilla. أخرجوهم، أخرجوا آل لوط من قريتكم. قومكم. Lutor óite, Lutor gucthí óite, añárar farattú bair gorí de félo. Kiyólla? من قريتكم. Tuáñrar farattú bair gorí do. Tóile Lutor fara no yián. Añárar farattú aiyóre, añárar farar mazé amor gorédde. Kiyólla neelai dedde? إنهم أناس يتطهرون. Hoddé tará beci fak saf gorí solto sá. Allah, e hotágan baaz góror mazé fúna zai. Baaz maiyafuainde fak saf goríyaré zindigi goittó sá, lakin gorí no fare. Sakran akhir al-lail aiyé, tóile ítattú dase ín gom no lage. Ar tobiyot ín gom no lage, tóile keén hoó? Íba beci mutawak wala neelai de félo, tuáñra gottú neelai de félo. Tóile ítara yó Lutoré neelai dito hoódde, إنهم أناس يتطهرون. Hoódde ítara beci fak saf ói solto sá, fak manúic neelai de féla. Yiánor mani ki? Ítara nize baze hoi fare de ítara hosara manúic de yián. Naki no? Tará hoódde, Lutoré to Lutor fuain hándanore neelai de félo, kiyólla ítara fak saf gorí solto sá, tóile ítara hosara de yián ítara hoi fare né? Tamaman hoi fare. كذبت قوم لوط المرسلين. Lutor koume nobi ólore, rosul ólore, beggúnore obiccác gorí félaiye. Keéngorí? إذ قال لهم أخوهم لوط إني لكم رسول أمين. Lut hoódde, añáre Allaye de feçáiye de tuáñrar hañsé, tuáñrare dawot dibálla. Amanotor sáte, añí beci cúndor gorí adoror sáte tuáñrar hañsé aiccí de, tuáñrare hoódde, ó koum, Allar ekkána dóro. فاتقوا الله. Allaré dóro. وأطيعون. Añár tabedari goró. وما أسألكم عليه من أجر. Añár dawotor mazé añí tuáñrattú thiañ foicá no sair. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Añár dam añáre añár Allaye dibo. أتأتون الذكران من العالمين. Hoçé hoçé cúndor fuain asé, fara félai, nizor fara félai, arek fara ínottú tuwar goi. Subhanallah. Añárar koumor bútore honó endilla biyaram asé? Wallah, beci biyaram mujtama. Allaye sura Kafiror mazé nobi hodún ektiyar gorí gorí zikir goijjé kiyólla? Saf goríballa farare, maincóre, bonda ólore saf goríballa. Lutor koumore Lute hoódde, أتأتون الذكران من العالمين. Fara ín baade oinno farar mazé yó fúinne de óile, bout dure zodi fúinne de óile, bout dure, uggúa cúndoijja fua asé de hoilé, 500 zon za. Sira dóre boi. Tóile tuáñra keén hoiyó? Beci corom lage de hotá, lakin keén goittám? Ahyanan ma bilai dil ói zabe. أتأتون الذكران من العالمين. Bar mikká zaiyóre morot fuain tuwar goi. وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم. Tuáñralla bouain biya goijjé de, tuáñrar bouain ínore Allaye hálal gorí diyé de tuáñrare. Tóile hálal eriyare rasta rasta agagura fara fara kalla fuain tuwar goi. بل أنتم قوم عادون. Tuáñra dhahañt ól. Tóile howan tuhumot der nobi asó. Jahel ól, gunagar ól, tuáñra za asé, cahwot, morot fuaindóre estemal goróinna ól, yar baade hoódde dhahañt ól, hodún tuhumot ól der, nobi der de, honó oinno maincé der de no. Tóile endilla hóraf koum de itarar uore zedún tuhumot goijjé, oinno honó maincór uore, honó koumor uore edún tuhumot no goijjé. بل أنتم قوم عادون. Tará juab dedde, قالوا لئن لم تنته يا لوط. Ya Lut, ar hoto hobi, añárattú fúinto mone no hoó. Gal yián zodi no bon goródde óile, subhanallah, Allar nobire hoódde. قالوا لئن لم تنته يا لوط. Ó Lut, gal yián zodi no bon goródde óile, لتكونن من المخرجين. añárar farattú neelai di félaiyum. Yalla hoódde ar ek farar maincé, e farar mazé Allah Tóile Lut hoódde, قال إني لعملكم من القالين. Añí tuáñrar hamoré nafosón goróinna, diyai no faróinna. Qala, yaáni diyai no faróinna. Étolla Allah hoódde, ما ودعك ربك وما قلى. Tuáñre, tuáñr Allaye fiçe félai diyé no, ar nobire hoódde, tuáñr uore guccá óiye diyé no. Ya Lut hoódde, قال إني لعملكم من القالين. Añí tuáñrar ham yiánor uore guccá óiye de banda ólor bútore añí fosón no gorí. Tóile hétolla endilla uggwá thaim aiyé insánottu. Baáz insane dawot keén buzé hoi faro né? Bol loiyére hé no, siyasot loiyére dawot. Tóile Lut alaihissalame no farer, gale inkar gorer, hoódde añí no maninnar bútore. Eén uggwá manúic faa zai de, eén hodún októr mazé ekzone filimot duan diyé, fattór mariyére dase aina báñgi félaiye. Tui filimot duan ká diyós. Akérote 2000 tiya guná ari diyére aina yián lagai diya foijjé. Tóile dawot héndilla gorí no. Innama dawot don, Lut alaihissalame no farer ar, hoódde hondilla. قال إني لعملكم من القالين. Baade Allaré hoódde, رب نجني. Ó Allah, tui añáre basai lo. Tóile añárar bútore baáz insane hoóde, no, añár sukóre añí siní, añár foranoré añí siní, añáttu burar ikká niyot no za. Tóile añár fuañti dóla fuain tákok, hala fuain tákok, hotoçilla rong wala fuain tákok, honó fikir nai. Kiyólla? Añár iman añí siní. Makul. Lut alaihissalame hoódde, رب نجني وأهلي مما يعملون. Ó Allah, ítara goródde ham ókkolottú añáráre basai lo, yián ekkán mani. Ar ekkán mani, ítara goródde ham ókkololla buli aijja azab din aiyér, azab inottú añáráre basai lo, yián ekkán mani. فنجيناه. Allah ye hoódde añí basai loi félaiyí. Hare? Lutore. فنجيناه وأهله أجمعين. Lutor óite, Lutor góror manúic óite, Allah tabaraka wa taala ye basai loi félaiyé. إلا عجوزا في الغابرين. Illa Lutor maiyafuare Allah ye basai no loi. Kiyólla? E maiyafua íba yó de asé bedini tákkil. Maiyafua íba kufuri dinot tákkil. Baáz bái ende hoóde, moloi bole gom moloi óile, hámaha moloir fuain agottú de asé moloi ó fore. Moloir fuain zottú moloire, moloittú age moloir fuain dóre de dóra fore, baade maincór fuain dóra. Tóile tuáñra battir ikká uore mikká soóna. E batti bái duniya ga gura foór goijjé, battir dáke ziín niki jisiror sába asé, íin foór gorí no fare. Tóile ba íin jisir íin foór goijjé, areggúa batti ana fare. Tóile batti bái hodún foór goijjé, kinaror íin foór no. Tóile uggúa manúic moloi óileyo, íte duniyar maincóre de asé failleyo, kinaror gín loi no fare. Kiyólla? Kinaror gíne fottí din deké de tóile ar dam no de. Hétolla hoóde uggúa maincé bóle ekkán serak aní aré dile, serak yíane duniya ga gura foór goré, serakor tolagán táai zar. Tóile yían foór goitté mone hoódde óile, arekkán serak ana fore. Tóile diyán serak dile, tóile yíanor tolaye foór ói zaibo. Tóile ek moloiye maincór fuaindóre dawot der, hedún maincór fuaindóre dawot di fare, hedún maincór bútottu uggúa duwá maincé aiyóre moloibar fuaindóre dawot di no fare. Bana golot dóri fare de niki? Moloi tui dawot dor, tor fuain hondilla sa, tor báiyain hondilla sa, bana yían fare de niki? Uán no fare. E moloi bái añára edún maincóre dawot der, añára edún maincé miliyaré bana moloir báiyoré dawot di na, moloir fuaré dawot di na, yían no fare. Hámaha corot no de, moloi óile moloir gór thiya beggún gom ói foribó, yían corot no. Hozorot Lut alaihissalamor bou de asé kufuri dinot táki. Héndilla Nuhor bou yó, héndilla bal Nuhor fua uggúa yó. Tóile ítara dawot di no zanil de né no? Iín Allar hikmot. Allah tabaraka wa taala ye hoódde hondilla, ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Duwá maiyafua, nobi ókkolor maiyafuaindór bútore uggúa Nuhor maiyafua, ar uggúa Lutor maiyafua, bou dinúa, Allaye kafer ókkolor misalor mazé hoódde, e dunú maiyafua. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. E dunú maiyafua añár duwá bála bála banda ólor nekar mazé tákkil. Ken bála bála banda ól? Nobi duwár, rosúl duwár de asé, nekar tola tákkil. فخانتاهما, híyanot goijjé, hondilla híyanot, burai goittó de né no. Innama híyanot, dinor mazé híyanot goijjé. Lut aláihis salam ek dinot, e maiyafua arek dinot. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. E boro boro buzurgo, tuáñra boro, bal duwá boro boro nobi óle maiyafua dunúwalla cúfaric gorí no fare. Tók de ahérator azab, duniyar azabor mazé cúfaric gorí no fare. Tóile e din hoó de íba osol ciz. وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Golo, golo, jahannamot golor gode maincór fúañti, endilla Allaye dunú nobir bou dunúware hoibo. Tóile ehón Lutor bou ibáre Allaye de asé, ódodin azabor mazé cámil gorí félaiye. إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء صباح المنذرين. Allah tabaraka wa taala hoó de, añí zor lamai, faní ferla zor lamai, ki zor? Ek saat bade zani. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Ibrahim aláihis salamor hañsé Allaye hoó de añár firista hodún aiccé bocárot loi. قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية. Firista ókkole hoó de, añára e fara uánoré, tóile óra duwá mochúr ói giyé de fara yián. Manúic beggúne fara yiánor nam hoilé dahá, dóra di. Kiyólla? E faijja óile oinno rastar manúic beggún fuar di. Tóile mochúr ói giyé. Tóile firista ókkole hoó de, إنا مهلكو أهل هذه القرية. Añára e faijja ókkolore dóngco gorí félaibolla buli aiccí de, báñgi félaibolla, mari félaibolla. Tóile hoó de Ibrahim aláihis salame, tará foila hoó de, إن أهلها كانوا ظالمين. Tará zalem ókkol, hoón tuhumot zomoiyala. Tóile Ibrahime hoó de, إن فيها لوطا. Héçe Lut asé de no ni? Bái fut de, lowe thane de. Awwalan. Dui lomborot Ibrahim aláihis salame duniyar manúic beggúnolla hér tuaito. Tóile añárattú héndilla bái futain asé, héndilla lowe thane ni? Naki añí hái faille óiye, añár fuaindóre hábai faille óiye, añár bái fut íba honó, añár fuaiyó no, añár egenaiyó no, añár kessú no. Soban baf ziyata tákok, baf mori zogói. Tóile juab de firista ókkole, نحن أعلم بمن فيها. Añára hoi fari honnúa asé re. لننجينه وأهله. Añára basai liyum Lutoreyó, Lutor hándanoreyó. Illa hándan hoó de muntu aibó, Allaye hoó de salo hándan beggún. Toban 2000 fuare basai loi de bas, kiyólla? Lutottú 2000 fua dekkíl de bana. Fuain tuain no dekkíl, bou dá dubi giyé. Arek ayator mazé hoó de hondilla, ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Tóile Ibrahim aláihis salame direct ki goijjé? Ítaralla góror durus uggwá banai rani diyé. فلما رأى أيديهم. Firista ókkole hána no há, hána de asé, át de asé, no thaner. Ibrahim aláihis salame saáre de firista ókkole kessú no hár. فلما رأى أيديهم. E firista ókkol maincór cokolot aiccé. Tinnwá firista. Jibril aláihis salam, Mikail aláihis salam, Israfil aláihis salam, tinnwá firista maincór cokolot aiccé, Hozorot Ibrahime no sini. Ibrahim Khalilullah firista no sini. No sinonor baade taralla hána goijjé. Hána goronor baade ítara hána no há. Tó Ibrahim tó dhora giyé. Ítara hána kene hár, hono jasus aiccé ni? Kene ene? فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم نكرهم وأوجس منهم خيفة. Doraiyó ar doro giyói. Hálot ajib. Maincóre durus dile uriyar ai. Ítara durus kena há? قالوا لا تخف, no doraiyó. وبشروه بغلام عليم, no doraiyó. إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Añáráre de feçáiye de Allaye Lutor koumor uore añára firista. وامرأته قائمة. Ibrahim aláihis salamor bou kinare iyót táke. Gór bare kessú lagile tobbúr aní dibálla. Zeéñtte e hóbor fúinni, azab aiyé de, فضحكت, kúciye háñcer ekkuare, awaz aigiyé goi. Kúci óiye de, Allalla buli kúci óiye de. Ítara hín oulad de kom, ínore honikka mari no faredde né. Allar uore azab aiccé, kúciye, galottú ekkuare awaz bari. Zeéñtte naki awaz bari, firista ókkole hoódde, فبشرناها بإسحاق. Ó maiyafua, aijjó fura bacárot no fos, kiyólla háñcor, arekkán lo bacárot. Ki bacárot? Tottú uggúa fua óibo, íba Allaye nobi banaibó, fua íbar nam Ishak. ومن وراء إسحاق يعقوب. Ishak uggúa fua óibo, fua íbar nam Yakub rakíyo, fua íba yó nobi óibo. Subhanallah. Maiyafuare tinnán bacárot ekku fúañti. Ekkán bacárot Lut aláihis salamor koum hálak ói zargói, arekkán bacárot fua ór, arekkán bacárot nati. أعز من الولد. Arabir mazé, Arabi misalot hoóde, أعز من الولد ولد الولد. Fuattún aró ador zehón no, fuar fua, nati. Natire zeéndilla ador lage, fuare héndilla ador no lage. Tóile ehón nati óibo, endilla bacárot faiyé. Hozorot Sara ye hóbor gán fúinne, dóro giyói. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز. Dóro giyói. Ar duk hembir fuain de. Ar ayat hoódde Allaye, فصكت وجهها. Hono mari buli hono, walakin maiyafuaindor hodún tobiyot át lori zagói de, hoi no fare, át hoikka lori. Nizor át nizor galot suwa. Át duk fuain de. فصكت وجهها. Nizor át nize mari di. Át duk fuain de. Biccác no óiye. أألد, añí e bosór, وأنا عجوز. Ó Allar firista, ó tuáñra hín ki hoó? Añár hoccá zindigit, fuain biyare zindigit, añáttu fuain no, burar zindigit cób hárai giyé goi, yala, bocárot fadde yala, cótor uore añí giyé goi añí, fuain de. وأنا عجوز, añí bura ói giyé goi. وهذا بعلي شيخا, ibá añár zamai, añáttu mara bura ói giyé, norom ói giyé, keéngorí fuain de añáttu. إن هذا لشيء عجيب. Yián beci ajib asé. Ói no faribo héndilla. Biccác no óiye. Tóile firista ókkole hoódde, أتعجبين من أمر الله. Allah tabaraka wa taalar amorottú taajjub ódde ó maiyafua. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Allah tabaraka wa taalar rahmot, Allah tabaraka wa taalar borkot tuáñra góror olar uore fottí din aiyér de no, tuáñra góror dase berai de zodi Allar rahmot de borkot. Keén taajjub goró maiyafua? إنه حميد مجيد. Allah tabaraka wa taala beci bála sifator dase mustahiq. فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Ehón Ibrahim to dor giyé. Sinné de ín manúic no, ín firista ókkol, aró bocárot diyé. Tóile ehón Ibrahim to dor giyé goi. فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Dor zeéñtte naki giyói. وجاءته البشرى. Aró bocárot faiyé. يجادلنا في قوم لوط. Tóile hoziya gorér añár firista ól loi. Ó firista ól, Allar firista ól, keéngorí fara yían nái de? Héçe Lut asé de tuáñra hoói no faro. Subhanallah. Lut asé de firistaye hoói fare. Walakin báifut. Tuáñra fara bade añár báifut hoçé zaibo? Uggúa manúic edde fara yían, edún manúic, uggúa manúic edde imanot no gole, dinot no gole. Uggúa manúic dinor mazé goli no fare. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Ya Ibrahim, yián Allar amor, eçé tuñí de asé hoijja no diyó. Yián Allar ottu aiccé de amor, tuñí hoziya no goijjó, yián Allar amor fissá zai no fare. Tóile ehón firista tinúa de morot fuain tinnúa cúndoijja cúndoijja morot fuain de cókol loi hazinna asóror baade Lut alaihissalamor farat goilló. Allah, alhamdulillah, hálot tuáñra soila. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم. Lutor farat mazé edde naki firista tinúa goillói, cúndoijja cúndoijja morot fuain de cókol loi hoicca hoicca aijjó gura, aijjó ebbere gura gura cókol loi ere zettó naki goillói, yaáni musó no uçé, dari no uçé, endilla cókol loi zettó goillói. Lut zer fuaye fuain tinúare dekí. Yián fuain hoói no aijjó, fuain de cókol loi giyé de tálla. Zer fuattu dá dinolla hondilla dóro tuáñra asó. Ó Allah, añár faijja zodi e fuain inore deké de óile, keéngori hoói no fari en hoói, duñri bafore dheki. Fuain tinúare hoódde to gúri aiyó añár fúañti. En hoói fuain tinúare loi bagizar mazé gólai giyói. Ekkán bagizar mazé Lut alaihissalame ham goittó, yián nizor bagiza. Héçe gólai giyói. Héçe zeéñtte naki gólai giyói, Lut itará zeéñtte dekké. Ó Allah, kualor duk. Seera hondilla hal ói giyé, Allah hoódde, سيء بهم وضاق بهم ذرعا. Atten hone bani diye fán engulare, endilla ói giyé, halas. Sakkana kene ki Allah hoódde thom ói giyé, yaáni asé to lari no fare fán. Endilla musibot ekkán matá uore uthi giyé. Ó Allah, e fuain tinúare ki goittám ela? سيء بهم وضاق بهم ذرعا. Aró hoódde, ítara fúne fán. وقال هذا يوم عصيب. Aijjar dóilla endilla musibot din añár zindigir mazé no óiye. Górbare keéngori durai dibo? Tuáñra hoçé ar hoódde añára górba. Añára dhaicce de hoódde Lut hoódde uggúa manúic ibáre dhaicce. Hó, tuáñra añáre keéngori sino? Añára tuáñr hañsé górba aiccí. Tuñí Lut né, ói tuáñr hañsé añára górba aiccí. Lut alaihissalame górbare durai keéngori dibo? Lut hoódde tóile aiyó na. Age age añáre Allaye hoiyé de, ó añár firista ól, e fara yiánore azab dibar agottú age nobittú gobá loiba. Nobiye gobá dedde, hoói no fare gobá dedde yián. Nobiye hoódde Lute, wallahi, añára guñça ettó zobin yiánor mazé e faijja inor dóilla hóraf manúic Allaye ar no bana. Gobá uggúa loi félaiye. En hoódde kiyólla ítara zaibo, ítara toó no za, fúañti fúañti añçe. Lute saádde hoódde fúañti fúañti añçe. Hoódde, wallah, eçé gua Allar kosom, eçé hoódde beci bura manúic añárar farat asé de, iín gom manúic no, ítara maincór ekram no zane, ítara maincór dam no buzé, ítara manúic félai de asé bout ham goré, iín gom manúic no. Toó no zagói, dumottú gobá loi félaiye. Lut alaihissalame hoódde ítara no zargói kiyólla, endilla ken añára fuain de. Eri de félaile, faraille hondilla kúci óibo, yiáno dhorar. Górba aiccé, górbare durai dile Allaye dóribo, yiáno dhorar. Hoódde amottú hoói sai na. Rastar eddúk zaiyóre hoódde, wallahi tuáñra fara arekkán faita buliyóre, faida beci óito falla, e faida beci hóraf. Toó no zagói ítara, timmottu gobá loi félaiye. Dorza di zai baade hoódde, wallah tuáñra górba de, tuáñrare firai di no fari de. Enne firai di félaitam. Toó no zagói, e faijja ól beci hóraf. Toó no zagói ítara. Sair motto gobá loi félaiye. Sair motto gobá, córiyoti gobá sairgúa loi félaiye. Loi baade zettó hí górot goille, bou zettó dekké, fool ói giyói. Lut alaihissalamor bou, ítarar ek dinor mazé duwa, tóile zai lagai diyé goi. Wallah, Lutor górot aijja tinnúa endilla fuain aiccé dé, iín sanottún aró cúndor, belottún aró cúndor. Tóile Allaye kiyá hoór? وجاءه قومه يهرعون إليه. En dura dura aiyé dé, kessú fori zailé bóli, inore ar hon kessú dai uri ar zagói. Ite foijjé bóli ar ekkána tiya ene hoi no tiya. Zar age de zai fare. Ere zone ujar hái foijjé naki, itare ar zon kessú dai uri ar zagói. Kiyólla lot faibolla age more lot faibar de. Subhanallah. وجاءه قومه يهرعون إليه. En dura dura de. Ezzone foillé ítara ar hodún uri ar zargói. Kiyólla? ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Ítara yar agottú morot fuaindólla bura ham goittó. Tóile Lutor górot aiccé. Lut alaihissalame foóila besarar nati dorzar muúntu neillíl. Ítarar bútore eri. Lakin jomhur, alam fara diya, kóliyare dorzagan dóri dekké. Dorzagan keén gorér? Keñt, keñt gorér. Ítara théler, Lut entu bútottu théler. Subhanallah. Tóile Lute hoódde, قال يا قوم, ó koum, هؤلاء بناتي. Yián or modde duwá mani aiyé. هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. Ó koum, tuáñrar hañsé ze bouain tuáñrare Allaye diyé dé bouain tuáñrattú asé, íin azi ainno ni. Tóile nobi héndilla baf boni fare né? Naam. Allaye hoódde, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Nobi ummotolla de asé bafor hísab. Nobir bouain ummotolla, nobir bibiyain ummotolla maaindor hísab. Tóile yiánor mazé baz añárar murobbi ólor bútore ekkán faidar ham asé. Héndilla moloi ólore bafor hísab dóre. Héndilla hone giyé zodi honódin tuáñrar hañsé waz goittó asé dé moloi no dóile tará bafor hísab no dóijjo. Enne óile zodi añárattú ar uggwá biya goittó mone hoó dé ar no fari. Kiyólla? Edún fuain zargói dile añára hone bou dibo ar uggwá. Tóile Allah tabaraka wa taalar nobiye hoódde, هن أطهر لكم. Añáttu edún ziyain asé, tuáñra bouain asé dé héçe zona yián fak no. Ar ek tofsire hoódde, añáttu duwá zerfua asé góror mazé, tuáñra añár zerfuain dóre honó aziyot no diyó. Tóile itará ki juab der? Lute hoódde, أليس منكم رجل رشيد. Tuáñrar bútore uggwá akolmon manúic nái né? Subhanallah. Inor bútore akolmon manúic nái. Juab aró ki der? قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق. Ya Lut, tuñí yián zainno dé, añárattú tuáñr zerfuaindor uore honó hók nái dé yián. Yani zodi etibar Lutor zerfuaindor hísabot dóile. Ar zodi etibar tarár beçiyain, tarár beçiyaindor hísabot dóile, juabot de, ya Lut, tuñí yián zano dé, añárattú añárar beçiyaindor kinare zati mone no hoó dé yián tuñí zano. Ítarattú ar beçiyaindor kinare zati mone no hoó, adot ar mikká bodoli giyói ítara. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. Hoódde ya Lut, añára ki saidde yián tuñí hoi faro. Hoi fari baade no zane fán no goijjó, dorza kúli do añára góli giyí. Añára tuáñr ín no sai, tuáñr zerfuain no sai. Górot beçiyain asé dé ín no sai. Lakin eçé tin Allah ken biyadob tuáñra asé. Tóile Lute hoódde bicí sintat. قال لو أن لي بكم قوة. Zodi añáttu bol táito aijja, añáre tuáñra ettór beizot gorí no faittá, añár gorbar muúntu. Añáttu bol táito, tuáñra añáre beizot gorí faittá né? No faittá. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. Zodi añáttu hándan boro hándan táito, tuáñra yá yó añáre bezzot gorí no faittá. Ehón añáttu guccí yó nái, hándan ó nái. Tóile ekena guctír hoddúr dam tuáñra ekkena soó. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoódde no, Lut ottú de asé boro kúñça tákkil, Allar kúñça. Lute hoódde añáttu uggwá doro kúñça táito, moksud añáttu ekena gucthí táito, tuáñra añáre de asé ettór bezzot gorí no faittá. Tóile fírista ókkole Lut aláihis salame bola zori dorzar mazé de asé, horza torza diyaré dorzar mazé de asé, hol tol di, bon gorí diyaré bútore aái saádde, bisára fírista ókkole zon loi zon loi cúndor gorí hotá hoór. Lutor matá ahéri hóraf ói giyé. Tuáñrar lá bóli añí uçí edún dorza issá théli, añí issá théli. Eçé tuáñra kintu tuáñra cúndor gorí hotá hoór de, tuáñra kaannal maut, tuáñra yó hondilla manúic tuáñra, kaanno e moutu tuáñra loi hono baza nai zar. Ki tuáñra endilla ká? Tóile ítara hoódde, "Ya Lut, tuñí añáráre no sinó de noni?" إنا رسل ربك. Añáráre Allaye de feçáiye de, Allar fírista ókkol añára. لن يصلوا إليك. Añí Jibrail, ibá Mikail, ibá Israfil. Añárar kinara aái no faribó. Lut aláihis salam, tuáñra age lóti hoitá, añáttu dorza ekkán essá de théla foittó né. Nize bánga dorza ekkán. Edún hoijja diya foittó né ítarar loi re. Tuáñra age lóti yián no hoilá de. Tóile age lóti no hoilé yó, yá fún. فأسر بأهلك بقطع من الليل. Kessú rait baki táite, tuñí de asé góttu nili zaiba goi tuáñr ziyangir loi re. Allaye ar kaid hoódde, نجيناهم بسحر. Fuañitta, fuañitta rokto ayat hoódde kessú rait baki táite. Tóile fuañitta loi kessú rait baki tákile hotá dilla. Tóile ehón zaiba goi de, ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. Ya Lut, tuáñr fisali zodi tuáñr bou fisali dórodde óile, kessú no hoiba tuñí. Ende hotá de no hoi áriba de. Lakin azabor októr mazé íbaye fissá firi saibo, íbaye azabot fori zaibo. إنه مصيبها ما أصابهم. Ze azab niki koumor uore foribo, e azab e maiyafuar uore foribo. Hoñtte azab? إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟ Inna, aijja ehón morer baade óiye de né, hálla binna. Tóile itará dorza báñgi féladde, kemán sobor goro. Jibril aláihis salam neeli, fake ek bari di. Ek bari ki óiye, farailla diya? ولقد راودوه عن ضيفه. Lutor gorbar uore de asé hamla goitto saiyérar. فطمسنا أعينهم. Okko fakor bariye beggún ada gorí féla. فذوقوا عذابي ونذر. Tóile foila azab. Itará hoódde suk zette nai. Ya Lut, tui jadu goijjós de, binna dhahaiyum añára, binna hone dekíbo saiba. Tóile hodún ulamaye ekkán faida bair gorí. Hoódde e ham za de asé ze gore aijjó de, ítar nozor de asé komzur ói zaibo. Zeto goribo, héto nozor komzur ói zaibo. Baade zaiyére muúntu zeto niki boc ói zaibo, bura ói zaibo, ada ói zaibo. Yiánottu en no buijjó de ki zedún ada manúic óiye beggúne burai goittó folla endilla no buijjó. Amoto añárar hotá en golot buzíyaré, hoto fiça hái fela fore honi fari añáttu. Lakin añí en hoidde, endilla hodún kisimma manúic asé. Zeto burai gore héto nozor komzur ói zaibo. Ar hodún maincóre Allah imtihán gorí de asé nozor loi fela, tuñí hán nasún manúic íba yó de asé burai táke moto goittó folla hín no bái. Lakin goré de manúic inor uore ekkán endilla fore, endilla hodún ulamaye hoilá. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, فلما جاء أمرنا. Zeto niki binna óiye. جعلنا عاليها سافلها. Hondilla binna? ولقد صبحهم بكرة, binna sóore. Aijjó fozor ói baade bel no uçé. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. Binna sóore, aijjó bel no uçé, azab de asé aigiyé. Gúmottu ítara aijjó suk musibolla tam no fa. Ítarare de asé, keéngoijjé Jibril aláihis salame fak gola di, gúm uçá fara tuli félaiyé. يا أخي غير الساعة، هذه خدعتني. كل ما تخدعني، أنا طالع فيها كل الشهر. اللهم رب هذه الدعوة. Te Allah tabaraka wa taala azab nazil goré de hondilla hoór. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. Jibril aláihis salame fak diyaré fara yián gura tuli félaiye. Tuli félaiyóre asmanor kinare kinare tuli félaiye. Hatta farailla óle asmanor fírista óle tosbí goródde fúinne, asmanor fírista óle farar mazé de asé, kuráiye bak der, kuñre gok guwar, iín de asé, beggún de asé fúinne. Tóile hoódde ki óiye, aijja kiyamot óiye né, ki óiye, endilla zobinor iín añára asmanot kiyólla fúnir. Tóile yar baade ulthai di félaiye, gura tor fara. جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك. Fattór ezzonolla uggúa uggúa nam dóijja. Zar fattór zar gat foribó de ar zonor gat no foribó. مسومة عند ربك. Ettór fattór ól, subhanallah, fálai baade no, fattór ó de asé ítarar uore. Tóile fattór age ók, au fattór fise ók. Yáni uldibar agottú fattór forok, baade uldhok, au uldi baade de asé fattór forok. Lakin ayotor tortibe dahá zade uldi baade. Fattór zodi uore age maittó tará mori zaito, morede manúic ibare zogora haçi félaile, furi félaile tar honó hóbor nai. Lakin uldhai diye de óile age, eddur usolot forer gai de eçe hondilla dhoro, yar uore fattór forer gai de óile. Tóile yad asé azab diya nai, óile ekkán óile ehón diya nai. Tóile ehón مسومة عند ربك, yián Allah ektiyar goijjé de azab. وما هي من الظالمين ببعيد. Allah ye hoódde ítara zalem ól, e ham ze ze gorí aiyé, ítaralla e azab honó dure no. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allah ye hoódde, وما هي من الظالمين ببعيد. Endilla ham ze ze goríbo, ítarattú Allar azab dure no. Hoódde endilla azab. Étalla Imam Abu Hanifa ye hoódde rahmatullahi alaih, endilla ham ze goré, far uore tuli félai do, baade dhoóñr se cílok gole mari ar de hók gore hótom goríbo. Amma Imam Ahmad loire, Imam Shafi'i loi hoódde hondilla, holla haçi do. Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, honókiyóre tuáñra deikkó de óile, يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. Goródde ítareyó, goródde ítareyó, dunú zonore haçi félo. Zodi zare niki gorér ítare zodi mojbur gorí bola zori ar mari dóri loi zai de no, nizor ektiyare giyé de óile, tóile dunú zonore mari félo. Lakin zodi bañdíyare mojburi gorí loi zai de óile, ektiyar nai de óile, tóile ítare no maijjó, goródde ítare de asé mari félo. Tóile endilla hádis, endilla de asé ek zobanar hókum tákkil. Ehón e zobanat biyaram agagura óigiyoi. Tóile biyaram zeéñtte niki beci óigiyoi, tóile ehón zendilla niki córiyotor mazé dahá zar, héndilla hazi de asé fotowa dibo en hoó. Lakin hazire yó de asé nize baze insán hazi tákile ar hazire bisar loi uçá no fore. Ar hodún ayator mazé Allah tabaraka wa taala ódde kissa iín zikir gorér, ونبئهم عن ضيف إبراهيم. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr ummotore tuñí Ibrahim alaihis salamor gorba ólor hóbor boyan goró. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Firista óle zeéñtte niki salam diyé, tóile Ibrahim alaihis salame hoódde añáttu beci dhor lager, tuáñra hoçer manúic. قالوا لا توجل, no dhoraiyó, إنا نبشرك بغلام عليم, añára uggwá bocárot dito aiccí de uggwá fuar. قال أبشرتموني, añí gura ói baade tuáñra añáre bocárot dito aiyó de. على أن مسني الكبر فبم تبشرون, hondilla bocárot. قالوا بشرناك بالحق, hókor bocárot di, فلا تكن من القانطين, mayus ói boi táke de, ebbere fuddus ói boi táke de, héndilla maincór bútore no óiyo. فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Hoódde Ibrahim alaihis salame Allar rahámotottú mayus óibo de manúic uwá, zibá niki Allar rastattú firi giyé goi. قال فما خطبكم أيها المرسلون. Tóile tuáñra firista ól de óile tuáñrar ham ki? قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Ehón gail arekkán, sifot arekkán. Hoódde iín mujrim ól. Dhahañt hoi baade Allah hoódde mujrim, yani ar zonor hók or bola dóri loi féla. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Kiyólla? لنرسل عليهم حجارة من طين. Allah amor goijjé de, añáráre de asé, ítarar uore, foila hoilde Allah ayat unor mazé fattór, hondilla fattór, hoódde hon moina meçile boinna de fattór. حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. Allah tabaraka wa taalar azab ítarar uore foribó. Tóile Lut aláihis salam ítarare hoódde, tuáñra hoçiyar manúic? Tuáñralla bóli añí dorjar mazé emon lorai gorí, ín gorba, koume hoódde, ítara hoódde, añára Allar feresta ókkol. Koume hoódde, en biyadob bekkún tuáñra só. Hozorot Lutoré hoódde, أولم ننهك عن العالمين. Ya Lut, tuáñra añára mana no gorílam né, gorba ekram gorí no faribá tuñí. Tuáñr górot gorba aái no faribó. Allar nobire amar górot de gorba nái tuáñlla. Kiyólla ken hóraf? En biyadob bekkún. أولم ننهك عن العالمين. Tóile Lut aláihis salame hoódde, هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Añár tuáñrattú bou asé de noní, ín añár zíain noní. Tuáñra zodi hámaha tuáñrattú mone hoódde óile, tóile bouaindor hañsé zoó na. Ar ek ayatot Allah ki hoór? لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Yani, Allah hoódde, ya Rasulallah, tuáñr hóyat loi kosóm háiye. Allah honó uggwá maincór hóyat loi kosóm no há, illa añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hóyat loi kosóm háiye. E añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor héndilla dam raikké de Allah tabaraka wa taala. Hoódde, لعمرك, Allah hoódde, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuáñr hóyat loi kosóm háiyore hoódde, ítara nicá háile ze manúic thúl ói zagói, ítara ehón thúl ói giyói. Thúler. Nicá háiye de né, córab háiye de né, no. Burai yián de asé eçé goille de, e burai de asé burair nicá. Córabor nicá zen, burair nicá yáttu hén. Allah hoódde, Allah kosóm hái hoódde, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Tóile ítara thúl ói giyói. فأخذتهم الصيحة مشرقين. Binna fozoror mazé. Bel uçíbar agottú, فجعلنا عاليها سافلها. Tóile uldhai di félaiye, uore tuliyaré. E yián, ziyánore niki elaki buli hoó, ekkán fara no, zedún fara ól dekkíl, zedún de asé hítara kabail ól dekkíl, zedún manúic endilla burai dekkíl, beggúnore uldhai di félaiye. Fara yián okkore faní boni giyói, aijjó asé fara yián, Urdunor mazé, ziyánore niki Al-Bahrul Mayyit buli hoó. Mora doriya buli hoó. Nun cá, nun héçe masór dá tái no fare buli hoó. Bal manúic zodi za de óile, subhanallah, manúic no dhufe héçe. Doriya yián mone hoó de hañsura cíkito mone hoó de doriya yián zere hañsura cíki faribó. No dhufa de. Subhanallah, tole gorom, fanir uore za fori tákile fanir bútore no golaibó. Ze uore tákibo héçe tái zaibo goi, doriyar mazé no dhufe. Ar Allah tabaraka wa taala toufik dile añí tuáñralla aidda haftar mazé hámaha anim, fottí hafta anim buli hoi tar fore zaibo. Aidda haftar mazé incállah hámaha anim, ze córiyotor mazé de asé, e Bahr al Mayyit asé, héçe manúic ezzak asé, no gole goi tará, fal mare engurare dahá za, ze kessú mela dileyo uldha uçé gai, no gole, no dhufe. Allar de asé hikmot. Tóile doriya faní banaiyóre aijjó rakí diyé, ze manúic íne endilla bura ham gorér, tuáñra doriya yián suke soó na. Tuáñrar age hodún maincé héndilla goijjíl, ínore Allaye ki banai félaiyé, tuáñra keéngorí de asé ham ín gorór. E rasta mazé keéngorí soli zor. Kamiyab óiye de maincór rasta ektiyar goró, gunáh óiye de maincór rasta ektiyar no goijjó. Jonnot faiyé de maincór rasta ektiyar goró, jahannamor hóbor faiyé de héndilla maincór rasta ektiyar no goijjó. Azab faiyé de maincór rasta ektiyar no goijjó, niyamot faiyé de maincór rasta ektiyar goró. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Añáttu Shuaib aláihis salamor hoibálla mon tákkil, lakin e góñçi ibá to hají de honikka no, añí góñçi sai dekí lamba thaim asé, lamba thaim asé. Lakin incállah edde haftar mazé baki gín zikir gorim. Ar ecárar baade incállah jaliyator mazé aziya deri gorí no, Allah tóile ecárar baade tóile kessú de asé. Insane biya goríyaré de asé hondilla zindigi goré. E babote de asé Allah toufik dile kessú hoiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا